Á, to má takú malú. Čo, daj prst? Dáme svičák. A už môžeme rovná späťáka som mal. A ideme na zadné! Pokilo, že to teda hore. Jak sa hádajú? Hádajú, to je stereo. Ten tam má 10, to je dobré? Frajerina kokot, kámo. Sa dusí ešte. Je sa najebaný vozí na motorke. To není to, americké veci to potvrdil 2 týždne dozadu. 2 týždne dozadu. Není tak dávno. Daj svetlo. Chceš, počkaj, zapni si svetlo, Zdeno. Nebuď skokot, nechoďme Tu to svetlo. musíš prepnúť, tu máš svetlo, ne? Počkaj, tu máš svetlo. Tak, piču sa vyznal, ne? Tak vidno. Mal takú pičovinu. Jednotka je hore. Dole. Jedna hore mal dole. Čo sa pýtaš, keď Ty bol si na bol tom v Rumúnsku do piče. Mám uvedieť! Hej. Ja som vedel, že on to